Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Perkenalkan, saya perawat Nela yang berdinas pada Sifa hari ini. Sebelumnya, apakah Ibu bisa menyebutkan nama, umur, serta alamat Ibu? Nama saya Yuli Yulianti, umur 21 tahun, alamat Kampung Pawitra, Banjarwangi, Garut. Baik Ibu, pada hari ini saya akan melakukan tindakan yaitu membantu Ibu dalam nafas dalam dan juga batuk efektif, yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak secara maksimal dan juga memberikan rasa kepada Ibu dengan waktu kurang lebih 5 menit ke depan. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Baik, apabila Ibu bersedia, nanti saya akan memberikan beberapa instruksi kepada Ibu dan Ibu harus mengikuti apa yang saya instruksikan. Sebelumnya, apakah ada yang ingin ditanyakan terlebih dahulu? Tidak. Jika tidak ada, saya akan mengambil terlebih dahulu peralatannya. Baik Ibu, sesuai dengan persetujuan kita tadi, saya akan melakukan tindakan tersebut kepada Ibu. Baik Ibu, sebelumnya apakah posisi seperti ini sudah nyaman? Sudah. Baik, sebelum dilakukan tindakan, Ibu memakai terlebih dahulu handuk agar nanti tidak berceceran. Baik Ibu, sebelumnya Ibu minum terlebih dahulu. Baik Ibu, apakah sekarang Ibu bisa mengikuti instruksi saya? Boleh tangannya yang sebelah di dada, yang satu lagi di perut. Baik Ibu, selanjutnya bisa Ibu menarik nafas. 1, 2, 3 hembuskan. Tarik nafas lagi Bu. 1, 2, 3 hembuskan kembali. Baik Ibu, yang selanjutnya seperti yang tadi, menarik nafas dan dihembuskan, namun pada hitungan ketiga Ibu dibatukan oleh Ibu. Misalnya menarik nafas, hembuskan, kemudian batukan. Seperti itu ya Ibu. Ibu mengerti? Mengerti. Baik. Baik Ibu, karena Ibu sudah mengerti, kita lakukan kembali ya Ibu. Tarik nafas. 1, 2, 3 hembuskan secara perlahan. Tarik nafas kembali. 1, 2, 3 hembuskan secara perlahan. Baik, seperti tadi ya Ibu, hembuskan, dibuang, dan Ibu batukan. Baik Ibu, tarik nafas. 1, 2, 3 hembuskan, batukan Ibu. Alhamdulillah. Maaf Bu. Baik Ibu, minum terlebih dahulu Ibu. Mohon maaf Ibu ini. Baik Ibu, tindakan nafas dalam dan juga batuk efektif telah saya lakukan. Bagaimana perasaan Ibu? Apakah sudah lebih baik? Baik, apakah ada yang ingin ditanyakan terlebih dahulu? Jika tidak ada yang ditanyakan, bila Ibu membutuhkan sesuatu bisa hubungi saya di ruangan perawat. Baik, kalau begitu, permisi Ibu.